APHLC pen mass joining amei padopon. Rupsika Phangchopi aphan kangdukpon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Nilip MAC constituency arlo Tarapung Dherula Tokbi arong along niphai 24 arni APHLC pen mass joining amei padopon. APHLC tiripi amei konchunbang Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse, APHLC Duarbagori aro ameiphu Mondor Sing Ingti atum chetongdun. Congress, BJP lapen ASDC pangrumpet don 38 atum APHLC along chepa-okdun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pini ladak Tara Aji labangso along mo pen ilitum a-General Secretary akehai Sarkiri Rongphar pen thanponlo je menang an amuluk atum kaprek a-party aphan aning kedokde, aning kachethek kave pen pini APHLC along mesen tribals atum aphan kejapon thekji labangso asong aphan aning kachethe pen pini nangjoin dunlo. Lapen labangso pen ke lake itum ning arong meme alamlo. Lason thakthaksi ingtonte pin pen itum Karbi Anglong atok ano lapen ha NC Hills anta non laso abangsi non APHLC aphan keklem mesen pu angthek keklang pensi nangchepa-okdunbomlo. Lala. Itum la APHLC amei along nanglitum kedamtang kaprek asong dolo tha nangli pen kopi aning kedokde pensi nangli pini la APHLC asong along nangkejoin nangli klardak pen lam than tha rat ating. Choro parpiklo, neli aphrangsi ke neli ke Podomphur amuda kevan abanglo. Sitame neli ning kachingsamse thepik khangjang, athema khei ahotur asonsi neli theklonglo, lapen ajok ako neli kedamtang abang ke MAC ahut abang ke neli ke bangphu keli kelong abang ke Devin aphansi cherapdunlo. Sitame nelitum ke vote kejok arni pensi labangso box along jokdundetlo. Lapusi neli ning kangsam thepik khangjang Karbi Anglong aphan kacheraikom ke, Karbi akhei aphan kacheraikom abang ke APHLC atum anvetlo. Lapusi nelitum abang ke ning chetheklong dokok pusi nelitum abang ke APHLC aphan kenang dokoklo. Ladak chepa-okdun pensi nelitum abang ke khei aphan kachesongdunji aphansi pini kachepa-okdun. Sir, da pini nanglitum la Tarapung along pini nanglitum kevangcheng lapu ya lang ma mante aphrang la nanglitum vangbomlo? Oh, dak ke non lapu Hansik sangho atum pen chenglok la alanglitum kevangcheng langbom. Seta neli ke APHLC meeting kali sitame Tarapung arlok abang neli vangbom. Aphrang pen sitame dak kaprek kaprek program dak kedeng pen lapen dak jirpo jirpi am nangchijui pen hedi. Ata ante nangli, neli nang arjulang sir, mane nanglitum la pini ko-an nelitum Tarapung arat keduk kesung nangli tovar pen chenglok kadokave me lang kave lapen hem rit sitame nangli theklonglo lapen kedam kevang kadokave kesung angbong pen nangli theklonglo, nangli la jongsi la APHLC haidetlo pulote nangli Tarapung arat aphan kopilo ning theklong pen nangli kechak kangji? Dak pini itum Tarapung ahavar kevang abang ke isi ke meeting kevang jongjong mate dak nangkejui aphan itum kevang kali. Isi ke nang survey lo, lapen laso report ke nelitum ke mo Central Committee meeting osame itum paklang ponpo lake. Lapen ke laso report ateng pensi mo ilitum dak MP, MLA ba MAC sitame itum hailo pulo tangte laso report ateng pensi dak abang kam paklempo. Athe 1951 Mikir Hills District dak senglo pu pen ke dak Karbi Anglong arlo East West puri damlap sitame kachingthur nohok ta ave tema, seta la Borpung, Tarapung lapen Dolamara laso ali chiklo thoran laso ahavar ke pini arni an sitame sangti arlong atovar pini arni an ta avelang. Penang an adim abang ke tovar ta keheno thulo keselam tangta. Seta la Borpung Tarapung ahavar, Bithilangso ahavar, mate la Dolamara sunchok an abang ke tovar pini arni an sitame dak ove ko-an dolo monit atum ningkan 50 soselo dak Karbi Anglong district along tang seta pini arni black topping aphi alamlo dak tovar along sangti arlong an ta avepin nang. Lasi langdamlo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council along non Team Karbi Anglong BJP atum isi a-failure ke lahelo. Pen Congress dak ningkan 15 charilo isi a-failure ke lahelo. De alanglitum council a-budget a-crore a-crore kedeng pen alanglitum kopisi laso atangka keklemilo? Non itum development theklongji pulo tangte nanglitum Bokajan damnon, Uttar Borbil Howraghat bithe damnon, ba hala Kopili along damnon, PGR, VGR along kedokok angtan pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum, Bihar pen kevang a-refugee atum asi tovar black topping pen chenglok, Jal Jeevan Mission kejun alang pen chenglok, street light kadokave lapen me lang an tame atum asi kejoi pier. Ta Tarapung ahavar aphan pi ingtungte, dak black topping mate dak kachingthur pi ingtungte chot kali. Non abang ke la Dolamara pen la Tarapung ahavar la Chiklothor la Hidiso Langlokso ahavar an abang ke non abang ke Tiger Reserve, Elephant Reserve, Sensitive Area Zone lasonsi non selamla. Pulo tangte Sixth Schedule angdengpi 20 paragraph 20 pen kechetonte pin. Sixth Schedule angdengpi 20 paragraph 20 along abang ke lake tribal area pulo. Tribal area pulote ke tribal atumsi kedo nangji ahemphu lo. Tribal atumsi kedo nangji a-rights dolo dak ke. Dak ke ingnar teke atum aphan kapadon nangji akam ave kente. Dak arat aphan ke teke ingnar pacholap nang pu aphansi non abangke Team Karbi Anglong BJP atum abangke lasonsi mathadun rong ason lo non abangke. Lam ethe ta ningje non dei. Pini arni an sitame dak Tiger Reserve pini keklem long sitame. Lahelo, lasi dak arat atum akesung ilitum theklonglo, dak tovar ave, me ave, school ave, lang ave, hospital ave, dawai imu kechonam aphan ave. Lasi la kadokave lahai akesung pen kepajokji aphan ke non abangke dak arat atum abangke aning nangkechethelo APHLC aphan lo. Lapen alanglitum aning kachethe atengsi nelitum dengponlo. Lapen APHLC jongsi ilitum vanglo pulo tangte, government vanglo pulo tangte, nelitum ke kapachingthur paphrangji ke tribal. Chinthong MAC constituency arlo Laram Tisso arong amekar Longsing Phangcho pen Rani Tissopi asopi Rupsika Phangchopi aphan Museng Mulong arni kangduk padopon. Amenchi abangke Rongphar Senotpi lapen nonke Phangcho Pator alongsi amen chevanglo. Kangduk ahut vomut vokan ta mesen pusi pherangke aphan pachinipon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Amenchi ke, alangli amenchi ke akur ke Rongphar Senotpi lo, lapen Hanse MLA lo. Hanse MLA det pen hadak kesung keboi pajangre kapahini do. Pen pusat Phangcho Pator atum along amen amun chevang seta kangduk patai ni kethom ta kengkedet, lasi pini abang kangduk sunangkok alam abang lalo, lasi kadokave horon jutang lapen amenchi horhak apharlong ajoine pensi pini ke ini horhak kanon inghor tinglo lapen nelitum ladak kachetong pini Habe lapen Borgaonbura lapen Sarthe, Basapo lapen mekar, jirpi jirpo atum an lapen a-ong anihu lapen asopo atum an ta laso aso aphan kiripi atheng, kerotpi atheng, sapi atheng, sabapi atheng, kechokpi atheng, kethipi atheng lapen aphi apo, a-ong ani, achikle, anengpi, apunu, apesa, pen a-ik ake atum an ta pirthe hon mindar hon apet pusi Hemphu Mukrang ahirjume Hemphu pensi alangliphan thotsa ansa chethe nelitum ta bidon rat pen. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bomtha Birta Live.